Саха ынаҕа уонна Калифорния туох сибээстээҕий? 2016 сылга Аляска таһыгар Чирика барыытыгар 2 тыһыынчаттан тахса төбө саха боруода ынахтары булаллар. Бу 3 мың километрдаах сиргэ хайдах тиийэн хаалбыттарый? 19 үйэ саҕаланыыта Алясканы үөрэтии уонна билиҥҥи Калифорния кытылынан саҥа колониялары арыйыы Российская империя компанията саҕаланар. Аляскаттан чугас дьонноох-сэргэлээх хаһаайыстыбалаах диэн Саха сирин киинин компания саҕаланар сиринэн анаабыттара. Аҕа үөрү үлэһиттэри, булчуттары, боотурдары Саха сириттэн ылаллара. Олус эркэмнээх экспедиция буолан, эти киилэнэн эрэ ылбакка, ынахтары, сылгылары тыыннаахтыы, хотону хотонунан, ыалы ыалынан үлэҕэ ылан хараабылынан илдьэ бараллар эбитэ үһү. 1812 сыллаахха билиҥҥи Калифорния штатын сиригэр Форт Росс диэн кириэппэс туталлар. Архивка баар докумуоннар бигэргэтэллэринэн саха дьоно ол кириэппэс тутуутугар үлэлэспиттэр. Үксүн булка-алка сылдьыбыттарын уонна индейцтэр кытары кыргыспыттарын иһин хамнас ылбыттара туоһуланар. Ол кэмҥэ дьэ Чиирикэ барыытыгар кыра хаһаайыстыбалаах тохтоон сэниэ ас-үөл ылынар кыра портка саха боруодалаах ынахтары туппуттар. 1867 сыллаахха Россия империята Америка холбоһуктаах штаттары Алясканы 7 миллион 200 мың долларга атыылыыр. Ол атыылааттын кытары Россия порттара барар өтөксүйэлэр Чиирикэ барыытыгар хаалбыт ынахтарбыт тулаайах хаалалар. Сорох сахалар Америка сиригэр ыал буолан хаалбыттара бэлиэтэнэр. Саха боруода ынаҕа эстих ыспытын туһунан алларааҕы.